Америка президенэ Дональд Трамп Владимир Путинныын көрсүһүө дуо диэн аан дойду үрдүнэн ырыталлар кэтэһэллэр. Онтон бу кэмҥэ Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар аналлаах ньиргиэрдээх параады тэрийэргэ бэлэмнэнэллэр, ону кытары сытыы бөрөлөөх суруналыыстары эҕэрдэлииллэр. Онтон ичээҥилэр, көрбүөччүлэр сэрэбиэй быраҕаллар, дьон-сэргэ таҥханы оонньууллар. Эһиги нэдиэлэ сүрүн сонуннарын түмэн таһаарар күнтэн күн биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Биир идэлээхтэрбин кытта сиһилии сүрүн түгэннэргэ тохтоон ааһыахпыт бүгүҥҥү таһаарыыга. Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалыгар олоҕуран Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылаахтара биир кэлим харчыннан көмөнү туттулар. Бүлүү улууһугар тулаайах итиэннэ көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору иитэ ылбыт дьиэ кэргэн ахсаана сылын ахсын эбиллэн иһэр. Саҥа сыл саҕаланыыта Ньурба энергетиктарын күүскэ тургутта. Тирээбит кыһалҕалартан энергетиктэр хайдах тахсыбыттарын туһунан бүгүҥҥү биэриигэ көрүн. Арктикатааҕы логистика киинигэр эттэн, оҕуруот аһыттан уонна сир аһыттан хаачыстыбалаах бородууксуйаны оҥорор сыаҕы тутан түмүктээн эрэллэр. Саха дьонугар былыр-былыргаттан тохсунньу уон тохсус күнүгэр диэри таҥха оонньуута буолара. Ол билигин салҕанан, холобур, Арчы дьиэтигэр араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Путин уонна Трамп өскөтүн көрсүһэр буоллахтарына, үтүө сонун буолуо этэ диэн Шольц иһитиннэрдэ. Онтон Швейцария тас сыһыаҥҥа министиэристибэтэ Арассыыйа уонна Америка бас-көс дьонун көрсүһүүтүн дойдуларыгар тэрийиэхтэрин сөбүн эттилэр. Арай кинилэр ол этиини көтөҕөр буоллахтарына. Онтон бу нэдиэлэ дойду аҕа баһылыга Владимир Путин куттал суох буолуутун сэбиэтин кытта мунньах ыытта. Мунньахха Улуу Кыайыы аҕыһуон сылын бэлиэтээһин кэмигэр куттала суох буолууну хааччыйыы тула кэпсэттилэр. Эрдэ ахсынньы ыйга президент СНК дойдуларын салайааччыларын уонна Словакия премьер-министрин Москваҕа үбүлүөйдээх даата бырааһынньыгар ыҥырбыта. Словакия премьер-министрэ Роберт Фица ыҥырыыны ылынан кыттарын туһунан бигэргэппитэ. Владимир Путин Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан история чахчытын харыстааһын сүдү суолталааҕын бэлиэтээтэ. Москва куоракка Кыайыы парадыгар 19 байыаннай контингент ыҥырылынна. Мантан уона кыттарын бигэргэттэ диэн дойду оборонаҕа министрэ Андрей Белоусов иһитиннэрдэ. Министр парады байыаннай округ ыстааптардаах, флоттардаах, армиялаах эссе аҕыс дьоруой куоракка уонна 19 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа ыытылларын эбэн эттэ. Маны тэҥэ Арассыыйа байыаннай чаастара Улуу Кыайыы аҕыһуон сылын тэрээһиннэригэр Сухумҥа, Цхинвалига, Душанбеҕа уонна Бишкекка кыттыахтара. Дойду культураҕа министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, суолталаах даата чэрчитинэн 170-тан тахса тэрээһин былааннанар. Сегодня в России всего около 7 тысяч фронтовиков. Крайне важно окружить их особой заботой. Сделать так, чтобы ни один из них не остался без внимания. 9 мая ветераны займут почетные места на трибунах. Для фронтовиков, которые по состоянию здоровья не смогут принять участие в торжествах, предусмотрены персональные поздравления на дому и в лечебных учреждениях. Улуу Кыайыы аҕыһуон сылыгар биир кэлим төлөбүр ыйааҕар дойду президенэ илии баттаата. Ол курдук тустаах көмөнү сэрии кыттыылаахтара, огдооболор, саастарын ситэ илик концлааҕыр хаайыылаахтара, маны тэҥэ тыыл үлэһиттэрэ, блокадаламмыт Ленинград олохтоохторо ылыахтара. Владимир Путин Победа тэрийэр кэмитиэт мунньаҕар бэтэрээннэргэ көмө уонна кыһамньы суолтата улаатыахтааҕын чопчулаата. Сегодня подписан указ о единовременных выплатах фронтовикам и вдовам фронтовиков, а также и малолетним узникам концлагерей по 80 тысяч рублей, труженикам тыла и жителям блокадного Ленинграда, совершеннолетним узникам концлагерей, тем, кто работал на объектах ПВО, морских и авиабазах, строил оборонительные сооружения по 55 тысяч рублей. Маны тэҥэ Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалыгар олоҕуран бу күннэргэ Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии кыттыылаахтара биир бириэмэлээх харчынан көмөнү туттулар. Бу туһунан биир идэлээҕим Екатерина Аммосова кэпсиир. Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Республика Ил Дархана кэскилгэ далаһа кэбиһэр Ил Түмэҥҥэ туһаайыытыгар Улуу Кыайыы былааҕын күөрэччи көтөхпүт аҕа көлүөнэҕэ сүгүрүйүү биһиги ытык иэспит диэн этэн туран хас биирдиилэригэр кыһанарга уонна көмөлөһөргө ыйбыта. Всем ветеранам, 13 тысяч якутянам будут предоставлены денежные выплаты от республики. Участникам Великой Отечественной войны они будут увеличены до 2 миллионов рублей. Возрастут выплаты вдовам участников войны, жителям блокадного Ленинграда, узникам концлагерей, ветеранам тыла и детям войны. Харчынан көмөнү биир бастакынан уоттаах сэрии кыттыылаахтарыгар тиксэрэн, кинилэр сирэй счеттарыгар ыыттылар. Ил Дархан сорутаанан бэҕэһээ тохсунньу 14 күнүгэр тоҕус сэрии кыттыылаахтарыгар 2 мөлүйүөн суммалаах биир кэлим төлөбүр бэрилиннэ. Аҕыс сэрии кыттыылаахтара Дьокуускай куоракка олорор, биир сэрии кыттыылааҕа Нерюнгри районугар. Ону таһынан Ил Дархан ыйааҕынан тыыл бэтэрээннэригэр, сэрии кыттыылаахтарын оҥдоомолоругар уонна сэрии кэмин оҕолоругар араас кээмэйдээх төлөбүр олунньу сүүрбэ күнүгэр дылы ананыаҕа. Төрөөбүт төрүт сири саа-саадах тутан көмүскээбит Наум Слепцов сиэннэрин оҕолорун кытта сүүс саҥа дьылын уруйдуу көрсүбүт кырдьаҕас саллааттары ытыктыылларыттан сирэйдиин-харахтыын сырдыыр. Былырыын Кыайыы 79 сылыгар биир мөлүйүөн харчыны биэрбитэ. Быйыл үбүлүөйдээх аҕа сылга 2 мөлүйүөн харчыны туттарда. Итинник кыһамньытын уонна Улуу Кыайыы суолтатын өйдөөн Ил Дархаммын Айсен Сергеевиһи барыбыт ааппытыттан барҕа махтал этэбин. Наум Трифонович үгүс көлүөнэни уһуйбут ытыктанар учуутал, дуобакка, саахымакка спорт кандидата. Сандал саас ыам ыйын биэс күнүгэр үтүө үгэс кэриэтэ тэрийэр улахан күрэхтэһиитин ыытар барҕа баҕалаах, сиэннэрин өрүү дойдуга бэриниилээх буоларга сүбэлиир. Анал байыаннай дьайыыга Саха сирин уон хорсун киһитэ Россия Геройа үрдүк ааты ылбыттарыттан киэн туттар. Урукку Аҕа дойду сэриитин эр буолбут хорсун быһыылары бу спецоперация буолбут бу дьоруойдарбыт хорсун быһыыларын үөрэтэн кинилэр курдук патриот дьон буола улаатаргытыгар Өрөгөй төлөннөөх кыайыыны кыргыһыы толоонугар уонна тыылга турууласпыт, ону тэҥэ оҕо саастара сут-кураан кэмигэр ааспыт 13 тыһыынчаттан тахса ветеран олорор. Кинилэр эрдээх түөстэригэр аны 60 сыллаах үбүлүөйдээх бэлиэ чаҕылыйа килбэйиэҕэ. Саха сирин анал бэлиэлэрин дьоро тэрээһиннэргэ туттарыахтара. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Владимир Путин тута позывнойдаах байыаска Андрей Григорьевка дойду үрдүкү наҕараадатын Россия Дьоруойун аатын иҥэрдэ. Хорсун санаалаах биир дойдулаахпыт республикаҕа онус дьоруой буолла. Санаттахха Андрей Григорьев Украина сэбилэниилээх күүстэрин утарылаһааччытын кытаанах кирсиэ кыайбыта. Ол кэннэ тыылга хас да күн устата сылдьан утарылаһааччы саллааттары бронетехникаларын суох оҥорбута, боеприпастаах ыскылааты эстэрбитэ. Анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр агромотиватор программаннан 7 миллион солкуобайы биэриэхтэрэ. Бу туһунан дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Саппааска барбыт бэтэрээннэр уонна байыаннай дьайыы кыттыылаахтара тустаах үбүнэн өйөбүлү тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бэйэ дьыалатын арынарга ылыахтара. Хороҕор муостааҕы иитии эт-үүт продукциятын оҥорон таһаарыы грана 7 миллион солкуобайга диэри тэҥнэһиэ, онтон агробизнес атын хайысхаларыгар 5 миллиоҥҥа диэри ылыахха сөп. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга туһуламмыт судаарыстыбаннай өйөбүлү Владимир Путин сорудаҕын учуоттаан оҥордулар. Граҥҥа бырайыактары сыаналаан сүүмэрдээһини регионнааҕы хамыыһыйа ыытыаҕа. Билигин кылгас угуйукка тохтуубут, ол кэннэ биэриибит иккис чааһыгар киириэхпит. Эһиги нэдиэлэ түмүгүн таһаарар Саха сирэ күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Ааспыт сыл үһүс кварталыгар дойду үрдүнэн дьадаҥытыйыы кээмэйэ 15 тыһыынча 6 мөһөөх 79 солкуобайга тэҥнэспит. Бу көрдөрүүттэн кыра дохуоттаах нэһилиэнньэ ахсаана 8% буолбут. Ол курдук дойду бырабыыталыстыбата кэлэр 5 сылга дьадаҥытыйыы таһымын 7 бырыһыаҥҥа диэри кыччатар.